A niŋ wula ŋmanpirigu, a niŋ wula Dagbaŋ, a niŋ wula Nannu, Zabaɣigu, Ghana, West Africa, luɣili kam zaasa ka a be, a niŋ wula nyɛla din chani a sani yaa. Ka man lahi n yɛli a mi ni program ŋɔ nyɛla asafihili saha. Program ŋɔ zuɣu ka a kpɛ kpɛtiba, asafihilinima, sinii pala, ni yɛla kam zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni. Ti ni che ka di paara na yaa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, neema ŋun gbihiri yaa, ŋun na bi gbaai ka a yɛl o. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, pupiɛlli lahibali nyɛla din kanna. To amaa din kuli nyɛ wula ka wula, ɛhɛ, n tɛha chihili maa ŋɔ ashee ti yihi li, ti yi zaŋla paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋ la Naawuni na so ŋun nam du ka galisi, ka niŋ ti yiko ka ti kana ti ʒiini NTV station shɛli din yɛri a balli m-mali program gahindili ŋɔ mali tira na yaa. Bakɔi shɛli din gari la n-daa pun teegi a yi zuŋɔ alaaba ŋɔ ŋun ku mali chana, alaaba ŋɔ yɛn nyɛ kpaliŋkpaam Ti mini ya pɔhi ni yɛn yoori tab alaaba dali pumpɔŋɔ ti yɛn labila alahiri, alahiri dali yuŋ 9 o'clock ka ti yɛn lab. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ alaaba ŋɔ din nyaaŋa n daa pun yɛli ya teebu n-kul nyɛ li. Ka chɛ ka a suhu ʒiya, ti ni ŋuna ɛhɛ luɣili kam zaa sa. Hal yuŋ ti suɣi ka ti yi zaŋ bɛ Naawuni gaafara ɛɛh. Yuuniba nyɛla ban yɛn doli ti. Of course, program ŋɔ maa saha shɛli kam zaa sa ti ku kpaŋdila timaŋa din kuli niŋ ka yi diri daanfaani di baa bahi ni ninvuɣu shɛba ban doli Dagbanli sinii nima. Yes, lahabali ŋɔ lahi tu ni n zaŋ ti a ka a baŋ di ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Naawuni ni o yiko puuni. A daalaafee yɛlimuɣisira zaasa naŋgban yiŋga. N tiɛha a ku mali alaafee yɛlimuɣisirili bee a mila so ka alaafee nyɛ o gadama Naawuni o yiko puuni vu n-chaŋ bee ka a tiri wuhi dilana Aʒiazar Tampilima Herbal Clinic nyɛla din be Gurugu ka ka di mini deei Wumpini Agro Chemicals baɣa taba ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. N tiɛha dabba ŋɔ zuɣu ka n kuli yɛri ŋɔ paɣaba maa ban ŋuna kuli nyɛla ban chani ni ti diri anfaani. Ti ni ʒiya saha shɛli ti ku kpaŋsiri dabba gba zaa sa di baa bahindi ti ninkura. Aʒiazar Tampilima nyɛla ŋun tibiri Dɔɣita pam ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Yi tooi bela ti nyɛla ban yɛn zaŋ Aʒiazar Tampilima Herbal Clinic taachi zaŋ ti a ka lee ku bɔri ni a baŋ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Official sponsors m-bala zaŋ ti Asafihili saha yes ti ni ku ʒiya saha shɛli ŋɔ. Zuŋɔ di dabisili ŋɔ ti yaa niŋla show maa 2 in 1. Tuuli ti yori vuri yuui pam yeyeyeyeye di zuŋɔ goli n-ku bala ti ni daa lanchi li di ni nyɛ din sa Northern Film Movie Awards di goli n-ku bɔŋɔ din daa lanchi. And of course di lan chɛ maa nyaaŋa doo ti yɛli di yɛltɔɣa but ti mini ban niŋ directly involved maa puha na bi tooi yooi taba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti niŋ ka tari yes bɛ shɛba nyɛla ban kpɛra, ti kpamba maa shɛba nyɛla ban kpɛra ka ti mini ba ku n-shihi li bela the way forward. Din tu ni a baŋ binshɛɣu kam zaasa zaŋ jɛndi lala movie awards ŋɔ maa Naawuni ni o yiko puuni a nyɛla ŋun yɛn n gbaari lahabali, a nyɛla kpɛrikpɛrita ni ninvuɣ so ŋun kam zaasa mali zaɣa ni Dagbanli sinii-nima. Yes, awards daa nyɛla din kpa ka nyɛ binshɛɣu din yɛn niŋ tabata n-ti a di goli n-ku buɣi din daa lan che ti ʒiya saha shɛli ŋɔ. Vice President n-zaŋ ti Northern Drama and Film Makers Association ŋun nyɛ Mister Saeed o nyɛla ŋun kpɛri and of course the Public Relation Officer ti PR m-bala ŋɔ maa Northern Film ŋun nyɛ Abdel Fattah Mumuni. A bɔri maa yi kpɛrila maa. Imar Hawi. Now, bro, can I introduce her? Ka ku yi ha dini. No, I will confirm be otherwise. Ya bor ma yi kpɛra ma gba kpɛra. Ma a nyɛ ni shɛm ka ma so I think okay ka ni shɛm pa na sa. Okay. Yes, pupiɛlli lahabali daa nyɛla din luna. Vice, di ni nyɛ Northern Film Movie Awards for over 30 years n bala movie industry maa ni kpa ti na ʒi nyɛla di ku pa shɛm n ti yɛn niŋ ka yi zaŋ ti goli n zaŋ awards dibayi bee zaɣ yinga n zaŋ goli ti ka ti deei yɔhira pumpɔŋɔ ka ti dahalali din ti pa kanna n bɔri ni a yɛli ti Joe zaŋ kpa lala awards maa polo din pili shɛm ni di nia ni nyɛ shɛm. Auzu billahi mina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim ti paɣiri kpiɔŋlan Naawuni ŋun zaŋ ti labi paana zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti ʒini ni ti di alizani shɛli ŋɔ maa pɔi ka naan yɛli yɛltɔɣili kam zaa ha n yɛn puhila North African President n-ti o yiko puuni ka ti kana ti ʒini kpe ŋɔ maa a yi lihi North African ka n pun yɛli maa North African ni kpa di 30 years m-bala ti na ʒini organize ti zuɣu movies awards m pahila shɛba yɛn niŋ ka invite ti ka ti chaŋ ti partake in it although awards ti ya industry maa ni but not as movie awards a get laabu di ku yɛn select la ninvuɣu shɛba ka acknowledge ba ka ti ba awards but ŋɔ maa din che ka ti yina with lala idea maa bi yi shɛli pahila a yi tumdi tuma di tu ni kaman. a lihiri tuuri binshɛɣu ka tumdi li. Di mi tu ni yɛtɔɣ shɛli be lala tuma maa puuni din yɛn kpaŋsira ka nyamdi a ni ka a tooi niŋdi li viɛnyɛliŋga. N tɛhi lala binyɛhiri maa yi ka lala tuma maa puuni di gbarigira a mi ka chɛ ka a ni bɔri ni bee a ni bɔri ni a tum tuma maa shɛm maa a bi yɛn nya li a ni bɔri ni a nya li shɛm maa. So din daa chɛ ka Northern FM Executive daa ʒini n-zaŋ bɛ zuɣuri gbaɣiri taba ka gbaai ni kaman a'a ti ni be ŋɔ na maa di tu ni ti gba zaa kpaŋsi taba din yɛn chɛ ka ti nini nyam ka ti tooi yina ti tumdi tuma maa viɛnyɛla. And idea shɛli din lan pahi di puuni bee shɛli pahi la, a yi lihi ti ni di saha shɛli ŋɔ maa di ŋmanila ti DVD, DVD maa di yirila system maa puuni a get la so din yiri system maa puuni maa wula ka ti yɛn niŋ n-tooi nyari bela bela from other sources especially digital platforms maa ni ti ni yɛn doli so shɛŋa n-tooi nyari ariziki di puuni ka di lihi ni kaman ti yi zaŋ lala movie awards maa n-zaŋ biri industry maa puuni di yɛn kpaŋsiri ti mi maybe a yi nya camera man ka ŋmaara a yɛn ŋmaarimi ka targetira maybe n lihirila best camera man a get la ka ŋun director maa director ka yuundi best director ka ŋun actor maa ka o actor ka yuundi best actor so di yɛn chɛmi ka tuma maa bee ti yɛn yihi production maa ka quality bɛ di puuni ka standard lan bɛ di puuni a get la di saha a yi invite so ni maybe a yɛn niŋla premiere ka o kana ti ʒini n yuli movie maa ka nya ka picture quality niŋ good ka sound niŋ good ka actors maa perform well ka binshɛɣu kam zaa ka a ku nyɛli ka di ku be standard good quality good standard next time a lan so gba zaa yi lan yina with lala movie ka invite shɛba bɛ gba yɛn kamina maybe premiere maa a yɛn nyami niriba zaa yɛn labina mi premiere maa puuni so before ka film maa ti naan kpe daa gba premiere maa kɔŋko a naan tooi nya a ni bɔri binshɛɣu di puuni so ti idea maa ni ku nyɛ yɛltɔɣa shɛli ka ti form lala movie awards maa m-bala. Di chaŋ viɛnyɛliŋga. PRO, lala awards scheme ŋɔ maa, ŋuni niŋ qualified ni o tooi contest? Well, n tɛha bini maa ti mi ni category bɔbigu ka mi kuli ti yɛn zaŋli ti ka zaŋ paai din ka ŋmali ti taba Naawuni domi o yiko puuni ka ti ʒini kpe ni alaafee ka n dihi tabili ni ti ti tabi ti be ashibiti ni ni ka so di bɔri alaafee ka shɛba fo n-doya n-yɛrila bɛ gbala ni ka bɔri suhudoo nimaani ka bɛ kuli yɛn ʒini kpe ka suhi kpɛma Naawuni ni o yiko puuni o balim ŋɔ paai ti ba ka biɛhigu maa ʒili ti ti zaa nagbani dama ti gba biɛrimi amaa ti yɛla nɛma pa di zuɣu so a ku tooi baŋ li shee naa maa kɔŋ ni baŋ li ka tum din tu kamata ka yɛli kam tam tam zuɣu n tiɛha before ka ti ti so ti qualify ni o di awards bee o di binshɛɣu shɛli lala pini gahindili shee din zani ŋɔ maa Vice pun explain li n-ti because it's about the quality of product maa and sinii mi malila yɛltɔɣa shɛli ninsal ŋɔ bee nyin character ŋɔ yɛn tum tuun shɛli bɛ ni wuhi a maa ka lala quality maa naan yina a mi a baŋ ni shɛli ŋɔ bee Bɛ yi yɛri kpiɔŋ ŋɔ yɛtɔɣa kamani men directors and other aspect maa zaaha, yinim yɛn saɣi ti ka tumtuma maa tam kalinli zuɣu. Naawuni ka fara ka ti ni bɔri quality shɛli maa yina nimaani. A baŋ a bee? Lala n-lan nyɛli ka ŋun actiri ŋɔ ka a gba lan acti tam kalinli ŋɔ zuɣu ka ti ni lan bɔri quality shɛli maa ka di lan yina nimaani. Understanding? So di ku pala ŋun n-simsi ni o di lala bini maa but ŋun mali nimmɔhi ni tuma maa a baŋ lala bee? Ŋuni n-simsi ni ti zaŋ lala pini gahindili ti? Domi bini maa dumi tam ni nyɛmbu soli zuɣu. And muna zaa ha mi ni kaman ti ti di ku pala tinima ka ku yɛn kpuɣi sambani ha controversy bee competition pun bela biɛhigu puuni because ni yɛn ti ŋmahili ti chaŋ Bollywood Shah Rukh Khan Salman Khan na mi mali competition serious one hali Amir Khan bɛ niriba ashɛm maa na mi ku niŋ tab kuku ka bɛ challenge la awards dibu shee gba ka nimaani awards maa mi tooi expose lala binyɛra maa ti yi ni ka kana Hollywood Schwarzenegger commando n bala maa o mini Rambo bɛ na mi mali bɛ na mi mali competition ka a yi karim bɛ documentary a ni nya lala binyɛra maa ka di ʒini kadama di di ko kpaŋsiri ba mi ka bɛ tooi niŋdi nimmohi ni bɛ deei ni bɛ tooi deei pina maa n gari taba and by so doing a yɛn nyami ka o kpaŋsiri o maŋa ka o ni tooi produce quality product ka salo maa laɣim di di daanfaani. Lala n-nyɛ li hali ti paai hali ti Ghana ŋɔ bee hali Nigeria Nollywood kana di zaa lala competition maa bela nimaani. Di zuɣu awards ŋɔ ni be shɛm maa di nyɛla binshɛɣu shɛli yi mali kaman film industry bee entertainment industry ka movie awards ka di puuni it's more or less kaman kɔbigu polo yi na bi paai pihinu maa because lala awards ŋɔ yɛn kana ka di naan va nyuli kpɛhi yi ni. Ka upcoming actor ka o appear film puuni ka a ku tooi a ku tooi nya waliŋsim di mini a ni wula actor ŋɔ pun actor ka sokam mi o yɛla because o mi ni kaman this I'm targeting promising star o yi ka a zaŋ o chaŋ location kaman ni ku location ka n yi kana ŋɔ ni Fiji character shɛba zaa di puuni sokam mali o ni targetiri shɛli because of awards ŋɔ zuɣu bɛ yino kam malila bɛ ni targetiri shɛli hali bɛ ni yɛn report they reported in time. Understand mm. They reported in time ka tooi act film maa din sisim lo act li shɛm mm. So with this di yɛla mi ka dama di eh, eh, di pa pilla nimmohi maa mm, ka niriba maa niŋ nimmohi nti yihi quality product. And amuna zaa ku mi ti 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 din ŋɔna eh, ti mi ni de ti ti nini na ʒini tiɣi ti nuu ni shila de ti gbali ka ti mi ka ti ti biɛɣu because mari bi sɔɣi ti ni ka dama hali a ku mali bɔɣati ka sabili made in Ghana di bee n-tali shɛŋa nyahi ka sabili in China a yi understand eh so binyɛra namda shɛŋa kuli ka dari ka ku mi ni Ghana ŋɔ ka bi amaa ka bi lee design made in China ka ti dara ka di kabisira ka a ku mi ni tali ŋɔ kpɛ ka bi mali but o mi ni ka dama de bi niŋdi made in Tamale a ku dama zuɣu eh so ti ti ka ti kana ti realize bi bi bɔri ti products maa. Bɛ dii bi baŋsiri products boli tahili tin vihirili tuuli maa maa bɛ movie ti daa niŋ li mi ka di kuli nyɛmi Dagbanli ka ti ku bɔri n ti yɛli so ti daa ku fiili n ti wumdi ti maŋ ti ti balli maa ka di yɛli TV amaa zuŋɔ yaa telenovelas ni other binyɛra maa zaa ni pa yina maa they understand every side of movie a baŋdi ya shɛŋa kamani yuun pii yuun pishi nyaanga ti daa tooi baɣa kpe zaŋ lebi ashibiti ka shɛba kani bee binyɛra kani ka kuli ni ashibiti ni bala. Ka bo kuɣu ti o gba ka o ʒini. Zuŋɔ a yi zaŋ garo gba zali ka o lihi ka ko gaɣali di teebuli maa kani bɛ yɛn ni ka ashibiti ni but they realize ashibiti biɛhigu ni tuuni bɛ shɛm amaa bo kootu biɛhigu ni tuuni bɛ shɛm binshɛɣu kam biɛhigu ni tuuni bɛ shɛm so lala ni neesi maa ni kpa kana maa shee ti bo nyu shɛli niŋ ti ni mi maŋmaŋ gba ni di saha yɛn niŋ movie ka bɔri ni di niŋ of its standard kamani ti yɛn of its standard but it's not all about the quality picture. Message maa ni kaari yɛtɔɣa shɛli, you should go by it. Di saha ka lala hankali maa yina. So with that maa, kamani ti mali best movie, BTMP best movie, lala mi yɛla zaa bela di puuni ka bɛ yɛn deei n-doli li. Understand? Best traditional movie, tradition is all about so laws n-nyɛ li. Bɛ a bi nyɛ la, bɛ a bi nyɛ naa ka o yɛn wa o ku nyɛ naa o ku tooi waazi movie. So it's of laws n-nyɛ li. So o yɛn mahi movie ka di nyɛ tradition. So bi lee yina ti yiɣi jɛm ka yɛn ni ŋun traditional movie ŋɔ yɛn nyɛ best movie. A yi yiɣi jɛm bɛ yi zaŋ binyɛra maa sɔŋ ka lihi as the way naa ni tuuli bɛ shɛm bɛ yɛn naan yiɣi jɛm ŋɔ maa di ku tam kalinli zuɣu. Ŋun bɔŋɔ ni act shɛm ŋɔ dini n-nyɛ ti kani maa. So this is the tradition, best traditional movie of the Okay. I think a ni explain li shɛm maa chaŋya viɛnyɛliŋga. Ti saha maa mi kuli nyɛla din vuri mi ka pɔi ka ti labina Vice sani. After lunch maa ti daa gbaaya bee yi daa kpamba daa gbaaya ni nominations maa pa niŋ open. A bɔri a yi nyɛ actor ka bɔri ni a faali a ni tooi faali but ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti bi mi almost one month n bala maa when ka nominations maa bee filing maa ka di endira? Well n tɛha ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di gbaami ni naan daa paati Atandali. Okay. Atanda ku paya okay. Ka di nyɛla hali nimmohi gba ka di niŋ ka di ti yɛn paai lala maa. Din na nyɛ piligu maa, ti dii jɛm ti dii squeeze li lala ka che di ku tu ni dii ti ŋmaai ya bee wula ka amaa because of ti ku bɔri ni sokam ku paai li n-tooi faai li viɛnyɛliŋga ka bini maa yina ti niŋ sosai ka naŋgbankpeeni ka di puuni. Di zuɣu ka ti niŋ suɣilo ka extended biɛla maa mini ti ŋuna ti mali yɛltɔɣa shɛli bɛ ko yɛn shirimi ka ŋun bɔŋɔ ti kabina ni ŋun diri bina ka o niŋ daa ko yɛn yɛli ka bɛ tooi yina ti naawuni ni o bini ka bɛ zaŋ ti zuɣu maa a mi bɛ ni zaŋ a bini zaŋ ti o maa a kɔŋla faali o bee o tahili a sun chibi gari ti o zali di ɛhɛn Dagbaŋ mi yɛli ni dee zo m-bi tiŋ ni ka di zuɣu di niŋ ka o zaŋ film maa kana ti faali ka o ko yuli m-be line maa zuɣu Ka di nyɛla di tamla ti ni bɔri shɛli bee zaŋ mi ti so a kana ni shɛli a yuhi pahi doli so lala nim ŋɔ zuɣu ka ti extend li biɛlifu to lala date ŋɔ maa so by Monday ŋuna n tiɛha naan gafara di ku lahi tooi. Okay, so officially the endiri Monday atan shɛli din ku kanna ŋɔ m-bala maa. Din tu ni ti wrap up but there is one important question vice ka di tu ni n bɔhi. Tira ti pam beni di niŋ ti la surprise ti daa bi chani Nordra film. Ti mali liɣiri ashee lala laɣ kara n-doya maa ya polo away from the financing ya polo ka laɣiri maa yina hali ka yi ti organize li. Well, a yi lihi ti ni na start li shɛm maa, yɛlimaŋli ŋun yɛra North Africa ka laɣiri. Okay. To be frank with you, ti ka laɣiri ka di be ti coffers ni ka ti yɛn yuuni li ka ti ti wan no. So for now, individuals n na tabiri sɔŋdi ka lala program ŋɔ maa na chani bela bela maa. So for now, it's just individuals n tabiri sɔŋda but ka coffers maa puuni ka ti use. Okay. Diɛma ni a liɣiri la ba? O yɛli ni o ni ti ti amaa di na bi kpe ti nuu ni. Ah. Bo saha after after event maa yi mini o pɔhi bilahi yooi taba. Ti mini o pɔhi yooi taba several times ka o gbaai ti alikawli ka ti ti date gba so ka ti chaŋ o sani several times ka bi paagi o. The first day ti ni daa chaŋ o daa ni bi malila diɛma Yendi ka ti ti date ka ti lan labi ti ni labi nimaani ti bi paagi o so ka call o ka o ti ti date ka ni bi na ʒini di la meeting ni bɛ yi naai meeting maa so since then Ti mini o kpahibu tooi yooi tɔba. A yi call o ya ni o na niŋla busy ni o ni call ya. Okay. So just on record, din che ka n ti bɔhiri lala bɔhigu maa, din daa yɛn launch lala awards ŋɔ maa, di daa nyɛla ban gahi nuu boli n yab Tamale Dakpɛm diɛma na. O ni daa kani o daa di ti fiila ka ti suhu paligi pam. Ka o daa yɛliya ni lahabali maa ni tuhi o mini o diɛma nanim tab daa gbaaya ni bɛ ni sɔŋsi lala event maa with 5,000 Ghana cedis. 50 million old Ghana cedis n bala ni di nyaaŋa ŋun maŋmaŋ o dahila kotokoli ni o surigi ni ni o nyɛla ŋun gba lahi support 5 Ghana 5000 bala ŋɔ maa 50 million so ka di laɣim 10,000 100 million aha so 100 million maa shee ti ku doli because ti jɛniri kpee nuu ni ka kpabbi maa ti pirili ti taba ka Actually, di lahi kpe ti nuu ni. Ti jɛmli yi ti lahi pirili ka bi lahi yɛli ti. Din lee kpe ti nuu ni ti ni chɛ ka zaŋ ti Okay. Saha maa nyɛla din paagi kpaliŋkpaa din saŋ ka a mali ni a gɛli zaŋ jɛndi. Yɛtɔɣa bu shɛm ka n ku yɛn zaŋ koli vaali n tiɛha ti ni daa niŋ ti launch maa a daa accuse ti in one or two ways ka ti nya ti mistakes ka correct li because binshɛɣu kam zaa piligu mistakes bela di ni. Din m bɔri ni m mali yɛtɔɣa shɛli zali a yɛtɔɣa maa puuni Domi a daa yɛya ni a daa bi nyɛ minista a bi nyɛ Alhaji Ahmed ni so ŋun daa Zimbo. Ni Zimbo. Actually Zimbo ŋun daa Ni niŋda di o chɛ ni yino ni a paɣa. Ni paɣa. Okay. Garai. Actually, o yuli maa Zimbo ŋun ŋuna bi daa niŋ o la operation o nimbila. So ŋun ŋuna ti ni daa ŋun daa ku call mi ti ni o ku tooi kana bɛ ni niŋ operation bɛ yaa ni o di yina. And minister as at then o daa bela Accra. So ŋun ku tooi attend the program. Hali gba a lihi ti organizers maa puuni ban ku niŋ so involved di puuni o gba nuu bela di puuni so ŋun daa bela Accra Alhaji mi bɛ gba bɛ daa nyɛla kuli Alhaji Ahmad din daa chɛ ka ban wife ŋuna ŋun daa bela soli polo ni ku yɛn suhi shɛli ka zaŋ wrap up nyɛla niriba complainira about filing fee maa a lihi ti tila cut off point for nominations maa from 2017 to 2020 a lihi lala bini maa di nyɛla din galisi so ti ku yuuli open ka yɛn ni sokam zaa zaŋ o movies na hali gba ŋun nini bi tiɣi o movie gba o gba ku yɛn zaŋ na ni o ti nahi ti a get la so ka ti gbaai ni kama actually di tu ni ti bo yɛltɔɣa shɛli din yɛn be di puuni a ni yi tiɣi a movie ka a believe ni kama lala movie maa a ni tooi di bee a ni yi tiɣi a acting definitely you will file it. Dabiɛm ku mali ba ni 50 Ghana a ni yi tiɣi So di pala laɣiri maa ka ti bɔra actually nomination should have been free but subsequent ones is going to be free this one is just to restrict some people from filing in don ku nyɛ shɛm m-bala. PR a kpalim kpaai Final West. N tɛha ka di Vice President ni pun yɛli shɛm maa, ti daa ku hali nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ daa ku na ʒi n-nyɛ ka bɛ bɛ ʒiya ni bɛ yɛn ni Ghana I mean watch that program sa ka ku diri wuna yaa wum do you see ka o yɛn yɛli maa ti ti di yooli bahi ban yɛn yina ti faali pa ti gaŋ Ti mi niriba maa ma ti ma ti yɛrigi mi saha shɛli kam a yi ti ŋuna nim yaa ban gba n-tooi niŋ zooya pam di zuɣu ka a yi kpahi nasara ti mi ban chɛmsi ni fuɣiri yaɣaya because ni ni kpahi n-vuɣi ka o kpuɣi eh hamma n-kam o mi n boli kapinta ni o gba n-tooi niŋ so ban gba n-tooi niŋ movie nim maa galisiya so ti yɛli ni di yooya o yɛn kamina ti faali wup ka ti bi kpam maa ti ʒini ban su di yɛltɔɣa ti din kari yɛltɔɣa shɛli kamani mani pisi I'm only talking amaa din kam deeri faali la a nuu ka di puuni hali ŋun ʒi o nuu ka di puuni ŋun faali ŋun bini laɣindi tiri so beni ka di naan vaai chaŋ ti lala kpamba maa professors ka ban ka ban ka ti taba yɛn ʒini tum lala tuma a baŋ a yihi lala jahi yihi lala bi maŋ ŋɔ to bia zaŋ lala maa gba n-tooi niŋ filim ŋɔ ni bi jahi yihi tooi yo ni bini maa bi qualify a ni wum ni o be nyaaŋa tahira bee a bi nya lala di zuɣu ŋun bɛ yɛli ni 50 cedi ka o gba kabi yina o zaŋdi 50 cedi maa kana ti faali ma di pɔri ma o kana ti faali ka di plaque because lala bini maa Ka pini shɛli din doli di nyaaŋa maa n-nyɛ li. Plaque shɛli a yɛn kpuɣi chaŋ ti tam a duu n-nyɛ li. Understand ya? Hali gba the, the bragging right shɛli gba That is it. attach li maa. Because kaman if I become zuŋɔ ni yɛn file promise yi yɛn niŋ kuli by to by then maa ka n di n di ka n yɛn to claim n daa dila promises la man ni start movie n nyɛ ni di award shɛli n nyɛ n nyɛ ka n piɛm piɛm na hali ti paai di di best actor overall best actor yuun shɛli understand ya? Hali di nyɛla loori gba ka a ti ma di ka di ku tooi niŋ binshɛɣu ti pahila plaque ŋɔ ka bi ti nyɛ I mean understand ya? So din ni most necessary. So ka di gbaai di di niŋ lala ka di nyɛla nimmohi ni maya na ti tooi kpɛm puuni a yi nyami ka di mali yaa. So kaman muna zaaha mi ni kadama di ti yɛtɔɣa ŋɔ a yi laɣim li o kuli di wuhirimi ni yuuni ŋɔ dini maa ni tuhi pam don ban kam yuui 50 cedi maa zaa ni taɣila ŋɔ zuɣu ka ti mi ni kadama di di yɛn nyɛ first ka lee nyɛ zaɣ tulli ka di kpɛm pahi lala bala. Ti paɣiya pam Salman Damla ka a wum ŋɔ maa o mini Mister Saeed Northern Film Vice President mini di PRO m-bala ŋɔ maa Northern Film Movie Awards yɛtɔɣa ka ti yɛra. Ni naɣi paati ata ni shɛli din kuli kanna ŋɔ dindali ka faalibu maa yɛn endi but saha maa yi kuli chana especially faalibu maa yi endi n naagi ka bɛ jɛhi ka categories maa di ti pahi yina ka ti mi zaɣila ni ŋɔ n-chaŋ zaɣila ni ŋɔ definitely ti yi mali nyɛviya ni alaafee ti mini kpamba maa pɔhi ni lahi yooi taba ka ti nya ban make li to each category ni what is ahead Naawuni o yiko puuni ti mini ba pɔhi kuli nyɛla ban yɛn yoori taba hali ni event maa main event maa maŋmaŋ dabisili so zuŋɔ dabisili ŋɔ saha ni yɛn saɣi ti ti shɛm baya ka n na ku teera a daalaafee yɛlimuɣisira zaasa di kpalim kpaai shee nyɛla Aʒiazar Tampilima Herbal Clinic din deeri taachi ka labina ti yi labina a bɔri maa nyɛla ŋun mali sinii palli ni o zaŋ di yɛltɔɣa zaŋ ti a ti ni labina bee ti chɛ ka a bɔri maa kpɛra pahi a zuɣu a yi kpɛrila o kpɛmi is it a ti excuse a bee ti chɛ ka o kpɛra O ni tooi kpɛma. Ka ti deei Aʒiazar Tampilima Herbal Clinic taachi ka labina. Godiya a gare ku masoyana. Salamu alaikum jama'a n kpori sokam Aʒiaza Tampil mali o maŋ wuhiriya maa n teeriya jama'a doli shɛŋa din beni pumpɔŋɔ bo n-tahiri jama'a doli ti din nyɛ chɛbiga chɛbiga maa dini n-tahiri jama'a doli ti maa mɔɣuni paɣa ka che dɔɣim kanisi doo low sperm count jama'a doro jama'a bindira din nyɛ chɛbiga chɛbiga maa n-kuli nyɛ binshɛɣu din tibiri barina maa zaa a ni tooi nya bipɔlli ka o mini paɣa laɣimbu shee ka di nyɛla wahala ti o ka spɛns maa niŋ light m ma bee ka n teeriya ŋun wumdi ŋun kam beni ka wumdi yɛltɔɣa ŋɔ ni kpaŋ maa maŋ ka a bɔhi Aʒiaza tampilim shee ni daa na che maa ka binshɛɣu n taali ka n che tima maa din na ku pahirimi ti daa na bolila pahibu yaa maa yaa maa mi kana pumpɔŋɔ n tiɛha Naawuni yiko ni o nam ni insha'Allah a yi kana nama polo n nyɛli A ni nya paɣa ka o beni ka o puri tooi va n-guriya ka o chana ka wumdi dambu dambu insha'Allah a yi kana ti nya ni o chɛ ba mi yɛn ŋmaagi a scan ka baŋ binshɛɣu din mali li. Ʒi duli a tahi ti bia diri ka bɛ yihiri maa di mali barina pam di din tiri ti dɔri shɛŋa din namdi Adam bia niŋgbuni ni ka o bi baŋ dɔri shɛŋa din bala dama a dira ka bɛ yihiri maa ka salo shɛli din liɣiri puli maa a ni tooi nya a tahi ti bia. Haptati bia maa bɛ yi yɛlimi di mali tibbu di pala di kala tabbu. A yi kana a ʒi a za tampiŋ sani Naawuni yiko ni a yi nyɛla tima maa n-chaŋ ti faagi a maŋ ba insha'Allah. Chɛbigu m-mali a, a kɔŋ la yɔɣu chani ni nyin ka nyin paɣa m-beni solli ŋɔ n-zo ka chɛ a kɔlim ti kpaɣi piɛligu m-muɣis a, so kpaɣi piɛligu yilila o tooni ka so mi dimdi o suhu ni ka o yɛra ka wumdi pɔhim a yi kɔli ti Naawuni yiko ni o nam ni a ni nya di tima maa. Welcome to Azad Tampilma Herbal Clinic, one of the best herbal clinic in Ghana, especially in Tamale. In this herbal clinic, we have a variety of herbal drugs here, and then they are all pure herbal. We treat the following sickness like infertility in women, sexual weakness, low sperm count, menstrual disorder, piles, white discharges, stroke, hepatitis B, and then a lot more. Just call the numbers on the screen or WhatsApp the number on the screen. Then we are on your service. Our place, we don't spend a lot of money here, or you don't have to be afraid. When you are having any issue, try and come to Azar Tampilma Herbal Clinic. You are really going to like it. Salamu alaikum. Ko capsules din tibiri chuula a yi bo n-gbaai ha ʒiya Azar Tampilima a gba ni pahi o shɛhira diriba la ni. Hali pumpɔŋɔ o pa malila mashin din niŋdi scanning. Bɔhimi o tuma maa yɛla ni yɛn kala luɣ shɛŋa ŋɔ, PK Gombila sani, biɛla biɛla namba 2 nyɔhi ni, biɛla biɛla namba 3 Lamanshɛɣu, Alhaji Mohammed be Zaamiɣu jiŋli ŋɔ luɣili zuɣu, Alhaji Saachimu be Gushɛɣu, Afa Goro be Kariga, Afa Adisa be Ambariya, Hash Chemicals, Aluta Boys shee la, Toro Chemicals gba be Tampiŋ, Aʒi Adisa, Binkura Yili, Isa Baaŋmani, Maankarigu, Babs Photos ŋun bela Savelugu, a mi miri Tamale polo ŋɔ na, vun paagi Aʒi Azar Tampilima daashibitibili maa maŋmaŋ ni. O bela Gurugu, o mini Lighthouse Chapel Church la, bɛ bala daansi ni taba. Tɔ chɛli ka bolo 0242 95 23 32 ni 0203 26 97 93. Girma, Allah shi ne mai girma, mu riƙe amana, kwaikwaya. Baa zuɣu yi faai ma baa zaa faaya. Gabbu n-gabi ka ti bo n-kɔŋ ŋun gabigiri yɛla ŋɔ. Daliri n-daa niŋ ka ŋun bi nyuri dam ti be dayili, ka ŋun bi diri jaŋ ti piɛbiri o bim. Wula ka di daa kana? Naya yinyahi ka bɛ ʒiri kunna ni bɛ ti pahi Tamale yinyahi zuɣu, ka daliri niŋ ka yinyahi ŋɔ shɛba yina loori ŋɔ ni zo. Dinzuɣu zuŋɔ ʒii maa bɔhisi ka ti yɛn bɔhi, Ŋuni n-nyɛ TV? TV yaa, TV ti ku waɣimi ka wandi moongu ka a ni tooi zaŋ li niŋ toli yaa. N to n to n to n to n gaba. Dama ni kpɛma yɛn baŋsami ni ka yin yaa nɛma din zali ma labisi luɣ shɛli bɛ ni daa kpuɣi ma maa n-jɛvuri. A ni maai laafia, a ni kana ti diri fiila shɛli maa, amaa ka a ti di laafia. N ka na bi shɛb ka o ʒi nyaŋa ka chɛ a ni kukoli ŋɔ ni pɔhim ba ʒini. A nini n tiɛha ʒiba yɔ, wei, yi yaa n-nyɛ ma. N sala la taba mini ban daa kpe yin yɛhimi naanzuɣu din niŋ alahiʒibu. Ni ka ban ʒiri yinyahi ŋɔ kunna daa gbaai ni bɛ ku tooi kuna ti yɛli yɛlli ŋɔ. Dinzuɣu paɣasinja kam ka bɛ yi nya soli maa ni, ban kpuɣim o ka ʒiya ni o gba nyɛla yinyaa. 37 Battalion, the Lebanese soldiers, the Sierra Leone soldiers, Attack! To a mi ninvuɣ maŋli yi kpe n-gabi yinyahi ni, wula ka o yɛn yɛli faagi o maŋa? Dini n-nyɛ Naya loori. One. Soldiers, bahi ba bomb! Hey! Ka o nyuri koko, ka o ŋubiri shinkaafa, ka o diri saɣim, ka o piɛbiri ʒiɛri, ka o nyuri kom. Ni a saɣim la koko maa, wula ka a nyu koko na ka nyuri kom pahi di zuɣu? Man ko piɛli ka a pilisi maa. Soldiers, roll out! Ti na ku be soli maa zuɣu Asafeeli saha ka a gbubi ŋɔ NTV zuɣu station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ na ku teera zuŋɔ alaaba ŋɔ din nyaaŋa Asafeeli saha kpali yɛn gbaarimi ni alahiri alahiri ka a pa yɛn gbaari li alahiri dali kam zaasa yuŋ 9 o'clock ti mi na pɔhi nyɛli din yɛn yoori taba. Di zuɣu alahiri shɛli din ku kanna ŋɔ Naawuni o yiko puuni ti mi na n-ku lahi yɛn bala m-mali bimaŋa maa tira ka a diri anfaani ka na ku teera a ʒiya a zari Tampilima Herbal Clinic nyɛla ninvuɣ shɛba ban yina ni bɛ ti sa deegi a daalaafee yɛlimuɣisira zaasa naŋgban yiŋga. Paɣaba ni dabba dɔriti n-nyɛ li, paɣakpamba, ninkura, sokam ni sokam zaasa a ni mali yɛlimuɣisirili zaŋ kpa a daalaafee polo. Naawuni o yiko puuni, kpaŋ napɔŋ chaŋ gurugu Aʒiazar Tampin daashibiti maa ni. O mini Wumpini Agrochemicals m-baɣi taba Naawuni o yiko puuni. Di taachi ka ti zaŋ ti a na ŋɔ maa. And of course, pupiɛlli lahibali m-bɔŋɔ bɛ zaŋ ti especially ti paɣasara. Yes, apart from ti lahi din be ashibiti maa ni tibiri maa, bɛ lahi nyɛla ban mali chibiti chibi maŋa, natural soaps n nyɛli. Lala chibiti ŋɔ maa bɛ bi zaŋ chemicals gabi di puuni, kuli nyɛla natural soap ka di yɛn mali a ningbuni gbaŋ viɛnyɛliŋga ka che ka a lukiri maa mi paɣasara yɛltɔɣa di kɔɔsimi to ŋɔ ŋuna di bi kɔɔsi ya alahi biɛri n kuli nyɛli a mi yi kuli ʒila a ningbuna ni yɛn viɛli shɛm lala ka di kɔɔsimi lan gba niŋgbuna yɛn be din kuli nyɛ shɛm m-bala Aʒira Azar Tampili maa Herbal Clinic ti ni zaŋ poori sɔŋ n-zaŋ ti ba pam ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban sponsor program ŋɔ. N di yɛla yi ti labina Abɔrmam nyɛla ŋun yɛn kpɛna, Abɔrmam nyɛla ŋun yihiri sinii palli na. And of course lala sinii ŋɔ maa one and two daa pun nyɛla din yina dini n-nyɛ bimbila yɛlli ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di 3 and 4 shɛli nyɛla din be so pilim kalibu zuŋɔ alaaba ŋɔ ka a pili kalibu biɛɣuni alaamishi Alizumma Alizumma ŋun zaasa A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa ka a bɔhiri yɛla deegi a dini yaa. Dini n-nyɛ bimbila yɛlli 3 and 4. A bɔri maa nyɛla ŋun kpɛna m-miri o pɔha ni yooi taba ka ti yɛn nya binshɛɣu kam zaa sa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala sinii ŋɔ. A bɔri maa maraba. M bɔhim ya. M ku kulim na bee? N kulim maa. But but zuŋɔ is quite unfortunate. Ti mi ni doo nyini di kanna sakɛŋ ha but ti bi nya a hali naɣila Salima ni ti yi studio ŋɔ ni. Yaɣari chuɣu. No. O kana yo. Eh o kana. O ka ti mi bi lahi nya. No n ku biɛri. So yaɣari bi. No n ku biɛni n ku biɛni. N ku bɛ studio ŋɔ ni. Ah bɔɣa bi kpɛna taba. So ka kpɛna taba. O ta n ti yɛli movie awards maa yɛltɔɣa. O man tɛhi mi ni o malila film. O ni ka film ŋɔ din ŋɔ ti yimdi ya. Because maa miya ti ʒi n kpɛ film yɛltɔɣa ka ti yɛra. Okay. Ŋun yi ti ʒi kpɛ ka di nyɛ awards. Ŋun ni kum binshɛɣu zuɣu n bala. Ni o film mi ku tooi diri. Ah, ka di nyɛla bɔ zuɣu ka o film ku tooi di award? Film din sani. Film din sani. Yɔɣu tola. Ka di yɔɣu tola ni tooi daa dabisili biɛɣu luhi. Man ku tooi baŋ ma shee solo n baŋ. Yes. Eh, no, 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 di ku ka solo maa ma gba ku mi. Okay. Eh, like, o la film maa ku tooi daa dabisili biɛɣu luhi. A mi a gbaai bɛ. Eh, do ti ku zaŋ li bahi. Okay. Dabisi biɛɣu outstanding movie ka ti kpɛna bimbila yɛlli another outstanding movie ba bimbila yɛlli din piligu daa piligirimi ni tɔbu kukola daa nyɛla din bɛ bimbila ka ŋmɛri bahiri na wula ka di daa ka yi daa solve lala issue maa Yeah, try solve it. Okay. Understand? Because like mami, bimbila bimbila nim ni daa tɛhiri shɛm bɛ daa tɛhirimi ni kaman like shintɔŋ shɛli din daa be bimbila maa din ka n kpuɣi ni n zaŋ ŋmaai filim maa understand ashee ka dina shintɔŋ shɛli dabam a mi a get ya bee so like ka bimbila nim daa tɛhiri ka nam yɛltɔɣa n daa nyɛli understand because maa mi like ninsali kam a yi sina like ka kpɛri province shɛŋa puuni ni bɛ a yi tooi kpe yɛli shɛli ni tooi paagi a like a yi ku suhira ni bɛ Naawuni lan yihi a lala yɛlli maa puuni understand so like ka bimbila nim ni daa tɛhiri shɛm maa ka dini ka ti yusi zaŋ ŋmaai bimbila yɛlli maa understand n daa chaŋla bimbila ka kuna maybe ka problem shɛŋa kana understand so ka ti lihi maybe like ninsali ŋuna pɔi a yi yiɣisina maybe like ka yɛltɔɣa shɛŋa kanna a sani di tu ni a zaŋ a hankali lihili viɛnyɛla ka baŋ a yɛn chaŋ shɛm. Okay. Lala particular movie ŋɔ maa di chɛmi ka n niŋ amazed about nyini maŋmaŋa yuuni ŋɔ puli ni di ŋmanila a suhu yiɣisiya pam a ku tiritila movie nima hits upon hits nima bɔyi influence a bee bɔyi kpe a tɛha puuni yuuni ŋɔ wula ka a decide? No, you see, like, maa mi and akwai nyɛ akwai nyɛ striker mm. understand and be park puuni so ka so kam zaa lihira mm. nyɛ tuna diri pɔri okay I understand kama akwai ŋmɛri bolli ka nyɛ striker mm. so a yɛtɔɣa ŋɔ wuhiri ni ŋun tuura ka industry maa ni ka ŋun na ku yɛn active No, like, like most Because na ko yin striker. Yes. So that means apart from yin so to la striker di go to northern movies. Ne to yalla. I see. And fan base ma kama la Aboroma Nation fans ma za mi la. I mean understand it. So man kon kunye striker. Ah. For northern movie industry kuna ngun to ma movie shele ya. Maybe ka solo ma kama ka ba ginger do zo. A ko nye striker so ngun dir por pam be a kon kunye striker. Man kon kunye striker. So striker la kan. For Binshɛɣu din gbaai since Gbaŋ lan yiya. Ka gbaŋ lan yiya. Binshɛɣu din gbaai kamani dabisili biɛɣu zaŋ kana hali ti paai ti man bɛ ni daa kuli lifti ban kamani Koya Bɔrɔma n-tam zaŋ kana hali ni zuŋɔ like though man bi nya ka after so n-tooi kuya ti ni kamani like maybe like maybe ni ku chani shɛli a daa kuli gba yɛn chani. But this time yɛri mɔrigu ŋuni Ibu. Ibu ŋuni yaa like maybe a like Ibu ŋuni yaa maa ku tooi zaŋ comedy movie na. No ma this time a bi nya Ibu ni ŋmaari movie shɛm. Movie din sani. Movie din sani. Eh, Chabuta. O ku yihila comedy ka ku act serious. Yeah, Chabuta is there. Eh, so it's nice movie. Ba kana dabisili biɛɣu. Yeah, o kɔŋɔ maa. Ba kana dabisili biɛɣu. Ka Salman. Salman ŋun kani, ŋun ka movie. Understand? Like Salman movie ku tooi maɣasi bimbila yɛlli kamani ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. I see. I understand. In terms of kama yaa location, location mini binshɛɣu kam ni storyline. Okay. Bɔyi be bimbila yɛlli sinii puuni kaman ka di waligiri konko za za shɛli kaman n buɣisiri li shɛm. You see, a nya film yaa kaman pɔi ka a ti yɛn niŋ film, di tu ni a ʒini lihi film maa ni din vɔri yɛltɔɣa shɛli. Okay. I understand ya kaman yaa film nyɛla message ka a yɛn zaŋ ti salo maa kaman bimbila yɛlli. I understand ya kaman di ku ŋmanila kaman kaman Ninsal ni ku yini o yiŋa n-chani o chandi, a understand ka ti nya so ka o zali luɣ shɛli polo, o ni zali luɣ shɛli polo maa like di bi kaman di ka hankali shɛli di wuhiri ni kaman ninsal za nimaani. Understand? Ka ku nyɛ o konko. O di nyɛ doo gba di so ka o lahi nyɛ bipuɣimbila. Understand? Maybe a like ka nyin nyin zani. Understand? Ka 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 a mini o di fiila ka yin di bɔri ni a sɔŋ o. Ka tooi ka tooi mali suhudoo n-kpuɣi o niŋ a loori puuni ka o nyɛvili yi. A mi a get ni yɛra shɛli maa. O nyɛvili ni na ku yi luɣ shɛli polo maa problem na bala. Understand yo? So yaa ka a tooi lahi mali soli ka tooi lahi call maa mi ninsali ti ni be shɛli ti malila zɔri understand so ka a tooi lahi call a zo gaŋa maybe o kamina ti nya din paaga din paaga ka a zo maa kana understand o kana ti nya din paaga maa like ka o lahi yɛla yaa like din paai ti ŋɔ maa ka yɛltɔɣa bila n-niŋ maa di zuɣu yaa ti ku tooi zaŋ kpe ni yɛltɔɣa maa ti baŋ di yɛn niŋ shɛli. Tuuli ti ni ku yɛn niŋ shɛli yaa yuŋ m-bala. Ti kpaŋ ti maŋa ka ti paai yiŋa ka biɛɣu sa neei ka ti baŋ ti yɛn solve problem maa shɛm. Ashee yɛlli m-pahiri yɛlli zuɣu. I understand? So din nyɛ maybe like ti ni ku laɣim kpuɣi yɛla maa zaa paai yiŋa. Understand? So film maa like ti ku niŋ li mi kaman maybe like di ku nyɛla dahin yiŋga movie. Understand? Di ku nyɛla dahin kaman dabisili ŋɔ movie n-ku nyɛ li. But a story nim nyɛla din timsi pam. Kaman niri doli a story di ti niŋ ya ni kai story m-bala ya polo ka a story nim yirina is it from personal experience nima bee a tɛhirimi yiri di zuɣu? Most a yɛn ya like a yi yina campus puuni I understand ya like ka lala camp maa puuni ka pun mi movie yɛltɔɣa ka tom lan wumsa la with lala camp maa puuni I understand ya so dole n-nyɛ li. Camp din yɛltɔɣa ka a yɛri ŋɔ? Eh, kaman nyɛ yam. Ah, understand. Ma ma di nyɛla ma Salman gba yimina nyɛ yam. No, Salman bi yina nyɛ yam. A o nyɛli nyɛ. A mo na mo mo o yɛn start nyɛ yam ka o start. Ka ka be ya. Eh? Ka be. Ah, o start la nyɛ yam. A mi yɛni kaman o ʒi binshɛɣu. Ka mi yɛni kaman niri ku yina nyɛ yam ka ʒi. O ku tooi man bi man bi mi o nyɛ yam. Man na ʒi nyɛ o nyɛ yam. A na ʒi nyɛ o nyɛ yam. Man tini mi piligi nyɛ yam. So man mi na ʒi nyɛ o nyɛ yam. So o ti yɛni ka then maybe ala tini bɛ nyɛ yam maa ka o baɣisiri o kpɛma. Asana because o mini kaman yaa tini tiri films. Okay. Kaman yaa like n nyɛ yam bia nyɛ jilima films. You understand? Okay. And n nyɛ yam ni niŋdi movie shɛli man bi nyɛ yɔŋɔ kaman like group shɛli bɛ kaman bɛ kaman company shɛli ban tooi ku yihi movie na ka di paai kaman bɛ ti niŋ Nyɛ yam line maa. And yaa ti ni mali hit ka lahi mali hit nima ka mali hit characters n mali hit actress binshɛɣu kam ti ni mala nyɛ yam. Ka yi ma sabili nima. Kaman Zimbonim daa piligi n chana understand maa mi a like a yi ko kawuna kpuɣi yuun na ka lee n ko shɛli a ni tooi niŋ ka ka ko ka bi nya Okay. ansa so ban daa pun ko kom kpuɣi so ka ti ka so dole nyɛ ti So ko nyaŋ ba ban tam maa wurin ya zaa. So ti niŋ po kom nyaŋ ba I understand so ya like ti ko nyaŋ ba pun po like ŋun kam yɛn tira game maa puuni zaŋla zabili kpɛra Okay. You understand? Ka ni yɛra yɛltɔɣa kpɛŋ. Pam bɛni ti act nyaŋ ba ka bɛn kpɛri bɛn zaŋ zabili kpɛna. So a mi yɛn zaŋ zabili kpɛna a bɛ nya nasara. Understand ya? So din chɛ ka Salman ni mɔna ni o tabi maa na a dee sɔŋ ni ban ban pahi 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 din chɛ ka bɛ mɔna. Bɛ mɔmi je. Ah so lɔɣu lɔɣu ni ka bɛ gbiri ni bɛ nyɛ nyaa bɛ nyɛ nyɛ. Yes. Understand ya? So ya like kaman for northern movie industry eh Tinim ni kawana, tinim kam maana. Tinim ni ku kamaana, ti kam maana. Arisaniya, ti ti yɛn shii waɣa. But movie maa puuni bɛ naan yusi loori shɛli maa ni a daa hire mi a day. A day bɛ ni yɛri a diri laɣ shɛli maa hankali ku tooi deei li. Ya polo ka a laɣiri nim yirina ka a ŋmaari movie because a yuuni a bɔri maa ni mali laɣ shɛŋa ŋmaari movie maa hankali bi deeri li. You see, a yɛn like a yi beni ka mali ninvuɣ kpɛma ka bɛ be nyaaŋa kamani Alhaji Gbarigbari Alasana na Babu King maa m-bala I understand ya like from binshɛɣu ni n-gbaai loori nim mini binshɛɣu kam like n kara problem like n yi ku bɔri binshɛɣu kam ka yuli n ŋɔ ka ti bɔra film maa yɛn niŋ a kaza kaza Alhaji Gbarigbari yɛn niŋ li so ku nyɛla Boroma Nation fan kpɛm and ka ku doli movies maa binshɛɣu kam ka di chana I understand so lala n-nyɛ li and ti mi ku lahi bɔri kaman yili ni ti ku zaŋ ŋmaai film ka di viɛla and n lahi mali lan padi maa so Don Z understand like o mi gba ti ku bɔri yili kaman ti ku sabi film ka ti bɔra yili ŋɔ di tum ti nya o ti nya o bee ti nya girls bee ti nya hotel shɛli ŋun gba ku yɛn gari tooni chaŋ ti na a bɔri maa nation fan kpɛŋ gba m-bala ti zooya. So ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ after Bimbila yɛlli 3 and 4 ŋɔ what is next? Film shɛli n beni niriba guhiri title so ti a sɔɣilim ti bi maa mi a ti tuui maa puuni. Ti ka biri shɛŋa beni ka bi lɔra. Understand? So ti ti sɔɣila title. Ti pun yihi title shɛŋa na maa, din ko about film maa maa, no, ti sɔɣili title. Understand? Ba film maa puuni, and bi so bin daa kariti industry puuni, ŋuni lan nyɛ film maa main character. Kai! Yeah. Ti pa wumli? Eh, ka ti pa wumli. La suɣa den. No, o nyɛ, o malila ŋmari sum. Okay. But why ŋuna Ma any other actress na n-tooi niŋ li, bɔ chɛ ka a choose o? Yɔŋɔ act, act, kaman yaa, Actress ku kani. O ku kani. Kaman so ku kani ni tooi ku act yaa, like kaman, kaman ka di ni tooi kpɛma nyaɣisim kaman ŋuna. Okay. A mi understand yaa. I see. O malila himma shɛli ka himma maa mali yaa. Ka mali yurilim shɛli ka yurilim maa mali yaa. Okay. Understand? Kaman, kaman O wula, start kaman of wula, Timsa. kaman wula yurilim. Niriba yurilim bee a yurilim? No, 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 niriba yurilim. Okay. Eh! Niriba yurilim. Okay. Understand? So like yuŋ actress so ku tooi acti kaman paɣa man ni wumsiri bi so maa. Eh no ŋun kpe ka bi ni. Okay. Wula wumsibu ka a wumsiri o? Eh? Wula wumsibu ka a wumsiri o? N wumsiri o mi acting. A bɔyi ba? Eh? A bɔyi ba? N bia m bala. Kuli a dapala? No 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 kaman n group bia n nyɛ o. Oh okay. Yeah. Wow. So ni boori a ni zuɣu tiŋa? Eh? Ni boori a ni zuɣu. No no nyin dee mali liɣiri. A ni zaŋ mali liɣiri ma Ba mi like bɛ yi ti viɛla ka lahi mi tuma viɛla ka mi o tuma yi lee ku mali liɣiri ka o su gbaari nam maa. A bɔri maa n-damli ka a wum ŋɔ maa bimbila yɛlli 3 and 4 di yɛtɔɣa ka ti yɛra ŋɔ. Ti yi ʒiya saha shɛli ŋɔ di shili bia di 1 and 2 daa pun nyɛla din yina. A ni daa nyɛ 1 and 2 maa maka so n-daa yɛli din chaŋ shɛm. 3 and 4 maa ka a bahi n-qualify salinli maa yaa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di shili nyɛla din bi. Ti ni deei di taachi ka labina, ti yi labina ka ti qualify di chaŋ shɛli. Yɛlli ŋɔ nyɛla yɛl timsili. Di piligu daa pilila tiŋ yuli booni Bimbila. A ŋmala ʒiri, ʒi ŋmari nya paɣa ŋun nini guuri ka gbaɣi ni o gu saɣiŋ o binguriŋ ŋɔ. Naa ku bia maa niŋ loori ni ku o n-kama ku o ka zaŋ o ka zaŋ o ka boli ma ka n kaai ti nya maa n bɛ nyɛ din niŋ shɛm. Mɔɣisi maa ku bia maa a a bɔhi pa zaŋ o mɔɣisi ti jɛri la wula mana ku o. Di zooya ka yɛlli paai sala, ka di nyabili ti yila o ʒinɛli ni na. Din mi nyɛ a yɛlimuɣisirili n duu m-bala ka m be di puuni, ka kuhi di nyaaya ka a ti chaŋ ti zaŋ a kaapɛta ni bɛ kabi duu ŋɔ. Bɔ ka a kpɛna ti nya? A ku kuri shɛli ŋɔ maa ka di bi muɣisi ma, jɛli ŋun ka bɔ ni di muɣisi. Hmm. Yɛlli ŋɔ daa piliya ka mali dabiɛm. Dagbamb n-yɛliya ni binchɛra so gali, ka lan tom yɛliya ni kpahichɛra so dundo yaɣu. Bilim ka yi yɛri ŋɔ maa, a nya o ni beni ka yi bi nya o bukaata ŋɔ maa? O yi kani zuŋɔ zaaha takahi ni di nya. Yɛlimaŋli yɛra, yi niŋ ti aliheri pam, to amaa m biɛli lee bi pali alikauli. Pun naŋ zuɣu a ʒiya ninkuuya pam ka diɛma ka o nini kuui. Naŋ zuɣu paɣa o so n-yɛn nyɛ o. M mi o mi, m pun naŋ zuɣu o nini kuuya pam, a ʒiya ninkuuya pam. Naŋ zuɣu a ʒiya ni tooi kabi dunia ni. To amaa lala n-nyɛ li ka di faako daa ku lahi tuɣiya na di ni daa niŋ ka di lu ni lɔri bilaa goli. Ka zuŋɔ Abijɛli n-yi kpɛri ŋɔ, ka ŋun naa lan yɛli ni ti bom tirank ni ni karanti ni chɛ ŋmahiŋmahi kum ŋɔ n-zaŋ niŋ tirank ŋɔ ni n-zaŋ ti labi n-dolisi kom. Tuduna ŋɔ linjimanima mini ti nayiya gandammoya kpaŋmaŋ daa nyɛla din yi polo ti yɛlli ŋɔ puuni. Wuna daa laɣim di ʒiri ʒi timsa ka nyin ti leei yuli ni man bi simsa ti ma chɔɣu be ka a ti ma nyimsa kaman ku tooi fɔbili ni yɛtɔɣisa ma ni zuɣusimli garidan ma shɛyi nyaŋ ŋɔ ka m baŋ ma yɛla miigi ko guura ma naanzuu niŋ nini ka n zom ma. Ti na ku be soli maa zuɣu zuɣuri yaa. Tɔ! Ti ni zuɣu ti yaa tariga, domin zuɣu n-nyɛ ti kpalim kpahi alaaba zuɣubu. Din kam kpalim alahiri dali ka ti yɛn zuɣura, ka wula ka wula n-dihi tabili ni nyɛla ban na ku yɛn doli ti ka di mali yaa pam. Ti suhu ku ʒimi ka ti mi yi ko yɛliŋ ka ti du m-ba yaa. Naawuni paai ti alahiri dali 9 o'clock, ti mi noya pɔhi lan nyɛla din yɛn yooi taba asafihili saha. Dindali maa ka ti yɛn start ti daa alahiri program. Ka ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ Bimbila yɛlli 3 and 4 taachi ka a deei ŋɔ maa yaa ɛhɛ n tiɛha ka so yɛn yɛla jilima films kɔŋdi di CEO Abɔrmaham nyɛla ŋun kpɛra m mini o n-zamdi di yɛltɔɣa m mali tira na ŋɔ maa yes Abɔrmaham ti labina so movie ŋɔ maa eh, wula n-nyɛ di yɛltɔɣa is it that a ko n-yihi li mi na daani bee di mali premiere ni di niŋ? No. trap niŋla 1 and 2 maa premiere. Understand? So 3 and 4 maa ŋɔ like niriba guhili ti ku wumdi calls team maa ka bɛ ku yɛri ka ti bɔrila bimbila yɛli 3 and 4 ti bɔrila 3 and 4 and hali ni dabisili biɛɣu 9 10 bɛ ku callila ti mi ka ti yɛli ba ka binshɛɣu kam niŋda so ti maŋmaŋ pa bɔrila yomyom. A mi understand? But one thing shɛli m-beni a yi life and ninsali kam yi yiɣisina a biɛhigu puuni like di tu ni kaman a niŋ very careful with ninvuɣ shɛba ban mira eh ni a miri ninvuɣ shɛba. A mi understand? Di zooya pam kaman ka ninsali nyɛ yɛlli ka di pa ni kaman maybe a ni tɛhiri ni sambani na ka di nyɛla maybe a dundɔŋ nima. A understand? So kaman film ŋɔ maa and n act la bimbila yɛlli maybe n zaŋ ti ninsali ni bi baŋ ni kaman like zino bi kura a ni mili n kura. Understand? A yi nyɛ yɛlli kam ba hali ku chaŋ ti bɔhi police station kaman bɛ ni ku kpari prisoner shɛba maa zaa kaman maybe ka a ku yɛn niŋ ba investigation bɔhi ba viɛnyɛliŋga kaman bɔ n-tahi na kpe bɔ n-tahi na kpe kaman bɛ ni mili n-tahi tahi ba. Understand? A yɛn nyɛla yɛl shɛli kaman maybe lala yɛlli maa puuni a ka di nyɛla kaman a mini ninvuɣ so ŋun laɣindi dira ka nyura like ŋuni n-forciri ni o zaŋ a kpɛhi lala yɛlli maa puuni. Understand? Kaman within daliri shɛli ni ti tahi bimbila yɛlli na ka ti ti ŋmaali maa binshɛli pahili ka bɛ la from a yi kana ti lihi binshɛɣu din gbaai nolori bila maa ni zaŋ kana hali ti paai ti paai zuɣu understand within case shɛli ni daa nya niriba pam daa yimina yaa ni bɛ ti dumping spirit for northern movie industry puuni I understand ya like ashe sali ni tɛhiri shɛm Naawuni ŋun din gari la understand shɛba ni tooi tɛhi ni bɛ yɛn kula a yuli ba ka di nyɛ Naawuni ŋun lihiri ba mi kamani bɛ niŋ bɛ yaɣa tariga ba bɛ ku tooi ku a yuli I understand binshɛɣu din daa gba from bimbila hali ti ti tamali ti hali ni yab dakpɛm mini hali ka ti zali ni ka soojanim zaŋ ma yi dakpɛm kaza kaza ban kam zaa daa be around ka create province nim maa zaa daa nyɛla nimmilima within issue maa time zaa bun kam zaa daa ku be around hali so n tooi advice kaman maybe n ku be girigi ya ni ka ku zaŋ ka di nyɛ ŋun maŋmaŋ ni o pushira mi understand na a nyɛ problem understand so like man yɛrila kaman Maybe ninvuɣ shɛba ban ni yɛn nyɛ yɛlli kaman ni yɛlli ni yɛn paai shɛba, yɛlli yi ti paai ba, nyɛ n ku zaŋ ma maŋ n ku zaŋ ma hankali ku zaŋ lihi viɛnyɛliŋga kaman a ti kuli nyɛ ban mira ni ku tira program maa puuni. Understand? Ba yɛlli yi ku kana, nyin zoomi suɣulo ka zoomi Naawuni suhibu. Okay. Piikɔna ni di kpariya zali yuuni bo n-daa ka a ni yooli bahi kpɛrikpɛri taba? Eh, no, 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 like, eh, n director daa pun yooli. Okay. Understand? La daa yoogi a bila kuɣa. Okay. So di guum ni ti gba chaŋ n ti premiere ti ni yɛri film shɛli ti ku boli di yuli la. Okay. Okay. Film shɛli ti ni yɛri ti ku boli la, ba di yuli ni boli. Okay. Asa ba ti lee ku bɔri ni bi baŋ ni kaman lala film maa ti kpaɣisi li mi zaŋ zali. Eh, ni ti zaŋ li tum tuma. Understand? Okay. Binshɛɣu kam din kaman lala film maa ti ŋmaali mi a ka di ka mistake. Kaman di ka di ka chirimbu. A bɛ lihi film maa hali yɔŋɔ kaman la o bɛ team maa sometimes bɛ shɛba bɛni bɛ ni bɛ gbahirila error nima bɛ to ti bi gbaai li ti ti o bɛ mini o team maa bɛ zaŋ li pa ka gbaai li ti ti ansa so la ka tiŋa ti ku film maa ka mistake di ku kana a lihi film maa ka mistake n bɔŋɔ ka bimbila yɛllo hali bimbila yɛla ka mistake ba laa film maa ŋɔ ti take la time ŋmaali. Okay. Northern Film Movie Awards anfaali. Yeah. The song ka target ra. Is it best actor be best movie? Eh, like best best actor man wa cha andang ni ha Salman kpɛrila di puuni so nyim nirili a kpɛ a ku di. O kpɛmi ni o kpɛrimi. O kpɛmi di zuɣu nyi kpɛ a ku di so a di dahi a di dahi best movie. Saturday ka yɛn faali so ŋun kam be lala maa puuni ŋun zoma yɛn shɛm mi. Di sani amaa ka best actor ŋɔ. Best actor. Ye Salman bela di puuni. Film nima project nima la ka o niŋ. No n waya. N waya. N waya. Nokura ayi ku tooi laɣim o No no suɣuni. no. A kaman a yɛri a yɛri zukunim yɛltɔɣa din be di puuni pam. Ah. Bɛ na mi wumsi nini sa ka o be nyankpali ka mali hankali. Chip. A so para ka yɛri hankali. Eh, no. Eh, no, ka parara. You understand? No, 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 parara. Ban Sani yɛri. bɛ ʒin wumsi so. No, n daa chaŋla nyankpala. I understand? Ka nyankpala nim yɛli ni kaman like ni bu ka bi bia maa ku niŋ always ni ka n yɛri o yɛltɔɣa ka yaa yi bia maa kala binshɛɣu always o mi ʒi o gba turi ma mi. Okay. Understand ya? Ɛhɛ, so ma mi lee yuri o n ŋɔya eh fata ni fo maŋ labi maa eh o ni yi nyankpala n baɣisi chaŋ kpunkpaan daani hali ti kuna yuŋ ŋɔ nabitini nuuni ka o kpe. I see. Yes. Ŋun bela kpunkpaan daani ka lihi ti ni movie hali ti kuna yuŋ ŋɔ. I understand ya? Ah, so o senior nya. Bee a senior n bala? Fata daŋ mali movie film. N bɔhimi n bɔhimi yi zaa daŋla mani so man bi mi ŋun daŋ o kpee. Fata senior n nyɛ o. Man yuuri puni ka chɛ o. Hali man gba hali man na mi sabi film man na mi sabi story zaŋ ti Salima a yi o zaŋ tiri acting. Unfortunately, unfortunately, o lahi kari so to ku tooi mi whether na Eh, no, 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 then But but life was Oh, yeah, engineer, Tin Wuba, doli. oh, yeah, engineer, Ai wait. na na mi sa film to. Just. Yeah, ti tin Hali doli. o na mi zaŋ la film maa acting o ti tam zuɣu ni tiigu. La. Eh, a chɛ o Ka ku ʒi sab mu- Naawuni zuɣu bɛ line maa zaa ʒiri ka bɛ ŋmara ŋun kana yɛli ʒiri ka o ŋma. Ah, Salman ŋun ninvuɣu so ŋun sa film sa li kwa. Film dini? O binyahari ti paliya ŋɔ. Film dini ka o sa? Ka ti sa film Masa maa ni pili o sa film shɛŋa zaa di bi paai ni sa film shɛŋa. Man ni yi film na biɛhigu puuni, Salman ni ku yi film na biɛhigu puuni la. Wow. Man ni sa film shɛŋa ka yihi na within market maa puuni, Salman na bi mirigi kɔta. Hali hali ni yɛn kaani film so ŋun ni gbani. Ah. Man ni kɔŋ pili, man ni start film 1 2 3 hali Salman bi yihi kɔta. Film din ka o ŋmaai. Dindina o ka o mini Salman ni mili tab ka o ti yihi film ka di ŋmani ka yi ʒiya gɔŋ ko to okay to chɛha to o ni yihi film ŋɔ na di yuli maa gba ti ma yɔɣu to din ka o lahi yihi panna. O na bi lahi yihi film. Ka a to kpuɣi dabisi biɛɣu ti ni ŋmaai shɛm. Ah, man ŋɔya ni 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 a yi tim bia ka o yu ka ʒi taam wuli na o ni gbubi shɛli Bɛ ʒi binshɛɣu to taam kahi ka bɛ lee chaŋ ti ʒina. Bɛ ʒi binshɛɣu. Bɛ ʒi binshɛɣu. Di saha ya. A bɔri maa saha maa nyɛla din paara kpalim kpaɣa yɛltɔɣa din saŋ ka a mali ni a zaŋ pali bimbila yɛlli 3 and 4. Tuuli man ni ku yɛn yɛli shɛli nyɛla kaman binshɛɣu din gbaai Friday Naawuni yiko ni o nam puuni and Abɔrɔmaa Nation fans maa zaa ni Northern movie lovers and sokam zaa kpaŋm o maŋa ka o support ma and yili kam tu ni a ku chaŋ ti pii CD maa even hali a yi mali deg ni a ka deg zaa din so a ku pii ma n support ma dama din yɛn che ka Dagbaŋ industry maa ka di chaŋ tooni because ti tuma n bala and Dagbaŋ maa mi ka ti duhiri maa understand so even hali ni yɛn pili mi ti Dagbaŋ nanima ka bi dandali n sɔŋ bi duri understand but ŋun ku wumdi Dagbanli eh wula n nyɛli wula n nyɛli di tu ni a dali understand ba binshɛɣu kula Friday ŋɔ film maa nyɛla binshɛɣu din yɛn bɛni hali ni Saturday hali ku mali chana ba Naawuni yiko ni o nam puuni Saturday maa ŋuna like ti nyɛla ti yɛn zaŋli niŋ floating understand like ka n gili Tamale pala zaa and ka ti nya ti ti fan base maa ni yɛn yina ti pii cassette maa shɛm understand and Okay. No, ni yɛn yɛli shɛm maa to di saha. Okay, but saha maa zuɣu ni bala but apart from acting n wumya ni a kpela politics ni party dini ka a be? A kahi n kali bi yɛla di kani di ka ti bɔŋɔ puuni. Okay, okay, a kpe politics ni pahi bee a bi kpe? N kpɛya. So party dini ka a kpe? Ti party maa ni. Din nyɛ din? Dini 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 bɛni dini bɛ biɛhigu puuni ka. Party dini? Eh? Party dini? So ti zaa ku gbubi kama mi bi lahi biɛhigu chɛra ti vootira ti zaa dihira a gba ti zaa ku vootiri tips maa viɛnyɛla. Okay, a bɔri maa n damli ka a wum ŋɔ maa Naawuni o yiko puuni bimbila yɛlli 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di shili nyɛla din bi Naawuni paai ti alizumma dari zaasa di nyɛla din yɛn kpe daa yi biɛɣu asibiri Tamale daa din ŋɔ luɣili kam zaasa ka a mi ka bɛ kɔhiri sinii a ni nyɛli nimaani ti ni labi deei sinii maa taachi. A daa ʒili n yaaŋa su. A yaaŋa. Ka o a daa ʒili. A bia ŋun mi dapaya. A dapaya ŋun sani dapaya bee a bia ŋun sani bia? Ma Salimani bia. A daa ti ʒini bi so ka o ku. Muazu. Muazu. Ŋun nyɛ Muazu. Ka Salimani boy maa. Ya zaɣ sabinli n nyɛ o. To ŋun ka taali maa mi lahi saa yi ti kuubu bi nyari ŋuna a mi ana saa kaman saa yi kuubu bi nyari ŋuna o chɛli so zuɣu pahibu eh ka niŋ nimmoo acting movie viɛnyɛliŋga eh o kpalim man tubu ni eh duri ni tooi yiɣi eh kampu shɛli bini bɛ maa zaa eh o ni bɛ ŋun kam na mi ku zaŋ n ku wuhi actibu eh bi zaa ka hankali paai ma ni. La a bɔri maa n tamli ka a wum maa Bimbila yɛli, Di ku yɛ shɛm bala, saha na ʒini saɣi ti a bɔri maa. So di ku yɛ shɛm bala. Ba lahabali maa kuli nyɛla bimbila yɛlli 3 and 4 n-yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa. Kpaŋ maa maŋ ka a bɔhiri yɛla nimaani n-deegi a dini yaha. Bimbila yɛlli 3 and 4 ka na teera Aʒiaza Tampilima Herbal Centre bana nyɛ ninvuɣ shɛba ban nuu pa ʒii ŋɔ zuɣu. Doro balibu kam zaa sa binshɛɣu din gbaagi fibroid n-nyɛ li. Paɣa ni doo miribu shee yɛli muɣisira. N-nyɛli puli ka a bi tooi zaanda, chuu n-nyɛli bini boli shɛli chɛbigi la ka na kuli tiri n tuzo paɣaba lahabali ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ chibi maŋa ni kpam maŋa nyɛla din bɛ nimaani ka di nyɛla natural soaps n nyɛli ka chemicals bi gabi di puuni ka di mali alaafee pam zaŋ ti a niŋgbuna a ʒiɛrili ka suri lala chibiti ŋɔ a ni nyami ka a niŋgbuna pa taba di koɣasimi din kuli nyɛ shɛm n bala ti ni labi deei binbila yɛlli 3 and 4 taachi ka ti lee tira lahabali Naawuni paai ti Tamale daadali Naya loori gba zaasa nyɛla din yirina ti ni zaŋdi gba taachi ti a. Di yɛtɔɣa ŋuna alahiri dali Naawuni paai ti ka ti yɛn zaŋ li ti a. N yuli m-booni Abdul Somad Samakusi, Abdulbasit Kulichiri n-nyɛ m producer. Shee alahiri dali. Maasalam. Yɛlli ŋɔ nyɛla yɛl timsili. Di piligu daa pilila tiŋ yuli booni Bimbila. A ŋmala ʒiri, ʒi ŋmari nya ba ŋun nini guuri ka gbaɣi ni o gu saɣiŋ o binguriŋ ŋɔ. Naa ku bia maa niŋ loori ni ku o n-kaba ku o ka zaŋ o ka zaŋ o ka boli ma ka n kaai ti nya maa n bɛ ni di niŋ shɛm. Mɔɣisi maa ku bia maa a a bɔhi pa chaŋ o mɔɣisi ti jɛri la wula mana ku o. Di zooya ka yɛlli paai sala, ka di nyabili ti yila o ʒinɛli ni na. Din mi nyɛ a yɛlimuɣisirili n duu m-bala ka m be di puuni, ka kuhi di nyaaya ka a ti chaŋ ti zaŋ a kaapɛra ni bɛ kabi duu ŋɔ. Bɔ ka a kpe a ti nya? A ku kuri shɛli ŋɔ maa ka di bi muɣisi ma, jɛli ŋun ka bɔ ni di muɣisi. Hmm. Yɛlli ŋɔ daa piliya ka mali dabiɛm. Dagbamb yɛliya ni binchɛra so gali, ka lan tom yɛliya ni kpahichɛra so dundo yaɣu. Bilim ka yi yɛri ŋɔ maa, a nya o ni beni ka yi bi nya o bukaata ŋɔ maa? O yi kani zuŋɔ zaaha takahi ni di nya. Yɛlimaŋli yɛra, yi niŋ ti aliheri pam, to amaa m biɛli n-lee bi pali alikauli. M pun naŋ zuɣu a ʒiya ninkuuya pam ka jɛma ka o nini kuui. Naɣ zuɣu paɣ o so n-yɛn nyu o. M mi o mi, m pun naŋ zuɣu o nini kuuya pam, a ʒiya ninkuuya pam. Naɣ zuɣu a ʒiya ni tooi kabi dunia ni. To amaa lala n-nyɛ li ka di faako daa ku lahi tuɣiya na di ni daa niŋ ka di lu nolɔri bila goli. Ka zuŋɔ Abijɛli yi kpɛrila ŋɔ, ka ŋun naa lan yɛli ni ti bom tirank ni ni karanti ni chɛ ŋmahiŋmahi kum ŋɔ n-zaŋ niŋ tirank ŋɔ ni n-zaŋ ti labi n-dolisi kom. Tuduna ŋɔ linjimanima mini ti nayiya gandammoya kpaŋmaŋ daa nyɛla din yi polo ti yɛlli ŋɔ puuni. Wuna daa laɣim bi ʒiri ʒi timsa ka nyin ti leei yuli ni man bi simsa ti ma chɔɣu be ka a ti ma nyimsa kaman ku tooi fɔbili ni yɛtɔɣisa ma ni zuɣusimli garidan ma shɛyi nyaŋ ŋɔ ka m baŋ ma yɛla miigi ko guura ma naanzuu niŋ nini ka n zɔm ma. Baa zuɣu yi faai ma baa zaa faaya. Gabbu n-gabi ka ti bo n-ko ŋun gabigiri yɛla ŋɔ. Daliri n-daa niŋ ka ŋun bi nyuri dam ti be dayili, ka ŋun bi diri jaŋ ti piɛbiri o bim. Wula ka di daa kana? Naya yinyahi ka bɛ ʒiri kunna ni bɛ ti pahi Tamale yinyahi zuɣu, ka daliri niŋ ka yinyahi ŋɔ shɛba yina loori ŋɔ ni zo. Dinzuɣu zuŋɔ ʒii maa bɔhisi ka ti yɛn bɔhi. Ŋuni n-nyɛ TV? TV yaa, TV ti ku waɣimi ka wandi moongu ka a ni tooi zaŋ li niŋ toli yaa. N to n to n to n to n ka. Dama ni kpɛma yɛn baŋ sami ni ka yin yaa nɛma din zali ma labisi luɣ shɛli bɛ ni daa kpuɣi ma maa n-jɛvuri. A ni maali afi, a ni kana ti diri fiila shɛli maa, amaa ka a ti dila fiila. Ti ka na bi shɛb ka o ʒi nyaŋa ka chaɣiri kukoli ŋɔ ni pɔhim ba ʒina. A nini n tiɛha ʒi ba yɔɣu, wei, yi yaa n-nyɛ ma. N sala la tiŋa mini ban daa kpe yin yɛhimi. Ni ka ban ʒiri yinyahi ŋɔ kunna daa gbaai ni bɛ ku tooi kuna ti yɛli yɛlli ŋɔ. Dinzuɣu paɣasinja kam ka bɛ yi nya soli maa ni, ban kpuɣi ŋɔ ka ʒiya ni o gba nyɛla yinyaa. 37 Battalion, the Lebanese soldiers, the Sierra Leone soldiers, attack! To a mi ninvuɣ maŋli yi kpe n-gabi yinyahi ni, wula ka o yɛn yɛli faagi o maŋa? Dini n-nyɛ Naya loori. One. Soldiers, Bahi ba bom! Hey! Ka o nyuri koko, ka o ŋubiri shinkaafa, ka o diri saɣim, ka o piɛbiri ʒiɛri, ka o nyuri kom. Ni a saɣim la koko maa, wula ka a nyu koko ni a ka ka nyuri kom paai di zuɣu? Man ko piɛli ka a pilisi maa. Soldiers, roll out! Godiya a gare ku masoya na. Salamu alaikum jama'a n kpori sokam a ʒe a za tampili mali o maŋ wuhiriya maa n teeriya jama'a doli shɛŋa din beni Pumpɔŋɔ bɔ n-tahiri jɛma n-doli ti din nyɛ chɛbiga? Chɛbigu maa dini n-tahiri jɛma n-doli ti maa mɔɣu ni paɣa ka chɛ dɔɣim kaninsi doo low sperm count. Jɛma n-doro jɛma bindira din nyɛ chɛbiga. Chɛbigu maa n-kuli nyɛ binshɛɣu din tibiri barina maa zaa. A ni tooi nya bipɔlli ka o mini paɣa laɣimbu shee ka di nyɛla wahala ti o ka spɛns maa niŋ light m ma bee ka n teeriya ŋun wumdi ŋun kam beni ka wumdi yɛltɔɣa ŋɔ n kpaŋ maa maŋ ka a bɔhi a ʒe a za tampilim shee ni daa na che maa ka binshɛɣu n taali ka n che tima maa din na ku pahirimi ti daa na bolila pahibu yaa maa yaa maa mi kana pumpɔŋɔ n tiɛha Naawuni yiko ni o nam ni inshallah a yi kana nama polo n nyɛli A ni nya paɣa ka o beni ka o puli tooi va n-guriya ka o chana ka wumdi dambu dambu inshallah a yi kana ti nya ni shɛba ban yɛn ŋmaagi a scan ka baŋ binshɛɣu din mali li. Ʒi duli hepatitis B diri ka bɛ yihiri maa di mali barina pam dini n-tiri ti dɔri shɛŋa din namdi Adam bia niŋgbuni ni ka o bi baŋ dɔri shɛŋa din bala dama a dira ka bɛ yihiri maa ka salo shɛli din liɣiri puli maa a ni tooi nya hepatitis B. Hepatitis B maa bɛ yi yɛlimi di mali tibbu di pala di kala tibbu. A yi kana a ʒi a za tampiŋ sani Naawuni yiko ni a yi nyɛla tima maa n-chaŋ ti faagi a maŋ ba inshallah. Chɛbigu m-mali a, a kɔŋla yɔɣu chani ni nyin ka nyin paɣa m-beni solli ŋɔ n-zo ka chɛ a kɔlim ti kpaɣi piɛligu m-muɣis a, so kpaɣi piɛligu yilila o tooni ka so mi dimdi o suhu ni ka o yɛra ka wumdi pɔhim a yi kɔli ti Naawuni yiko ni o nam ni a nya di tima maa. Welcome to Azad Tampulma Herbal Clinic, one of the best herbal clinic in Ghana, especially in Tamale. In this herbal clinic, we have a variety of herbal drugs here, and then they are all pure herbal. We treat the following sickness like infertility in women, sexual weakness, low sperm count, menstrual disorder, piles, white discharges, stroke, hepatitis B, and then a lot more. Just call the numbers on the screen or WhatsApp the number on the screen. Then we are on your service. Our place, we don't spend a lot of money here, or you don't have to be afraid when you are having any issue, try and come to Azad Tampulma Herbal Clinic. You are really going to like it. Salamu alaikum. Ko capsules din tibiri chuula a yi bo n-gbaai ha ʒiya a zari tampilima a gba ni pahi o shɛhira diribu la ni. Hali pumpɔŋɔ o pa malila mashini din niŋdi scanning. Bɔhimi o tuma maa yɛla ni yɛn kala luɣ shɛŋa ŋɔ, PK Gombila sani, biɛla biɛla namba 2 nyɔhi ni, biɛla biɛla namba 3 Lamanshɛɣu, Alhaji Mohammed be Zaamiɣu jiŋli ŋɔ luɣili zuɣu, Alhaji Saachibu be Gushɛɣu, Afa Goro be Kariga, Afa Adisa be Ambariya, Hash Chemicals, Aluta Boys Sheela, Toro Chemicals gba be Tampiŋ, Haji Adisa bin.